Hello, sopi u le naote ho jouse, nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho phat pha eipeh uva Pathen chu thangvah in um hen lang. Tu dinmun a jong gal jong hi thengtah sei dingin ahung sot cheh cheh in, achim tahtah jong i um diu ahitan, keima tah jong kachim e. Kachim e katina chu ipi ham iti ahile, gal hi, gal bol in jong akibol thei poi. Ipi ti ham vang, ahe hon henan tin. Hah jong hahsa mama jengin, nam mipite ho ding kagel a hijongle, hichu chu ipi jeh ham iti ahile, tu dinmun a hi ivet na ahile, gal hi ahung, asot jong hung sot cheh cheh tan. Chule sum le pai, tha le jung a pan la ho jong hi, akoi koi nam mipite ho hi ichim diu jong hi tahsan um mama jeng tan. Ajeh chu ilalgam u hitauvin, duty bol ho jong thengtah sei dingin kachol gam tauvin, kalal uvin, chule sum le pai toh ho jong achim gam tan atamjo hi. Chule tha le jung senga, thakonna, ithilbolna ding aum teng ahile, cho jouse jong hi mi achim gam tan. Amavang kasei nompi pen khat chu nam mipite ho henga lunglhah daina dinga jong kasei jong ahipon, ilungneona diuva jong kasei jong ahipon. Amavang kasei nompi pen khat chu nam mipite ho, gal ahin, gal nei ihi jeh uvin, lungneona ding ijat in tam jongle lungneo hih uvin. Gamgi ngah ho detchet khen kaum nauvin, sum le pai tha le junga pang ho jong lungset tah in u le naote ho, lunglhadai hih uvin, thase pou tiuvin. Nangho jal a keihon gam kanga thei u, keiho jal a nangho in sum le pai ijakai nakihol thei u ahi ti hi kikhen thei ahipouve kiti bangin, ijakai hi kikhen thei ahipon. Sum le pai a pang hon jong nam natong ahin, tha le junga pang hon nam natong ahin, gamgi ngah ho jong tha le jung senga gamgi ngah a, sun le jan a imumo a, toumo a, ahilouva ahile hahsatna gentheina dammo veiset um jongle, akah le kisei ngamlou, ahilouva hahsatna tah chom chom hi tu ibonchauva hi koi chom ahipouve. Thakhat ihiuvin, inatoh u ho jong ahah anom tong um nante, hijongle ibonchauva nam natong ihiuve ti chu kahin sei ahi. Chule igal u hi itih chan hung che di jong kihepon, kasei nompi pen khat tah khat kit chu, sum le pai a pang ho henga kataona nompi pen khat chu, lungset tah in, thasetna ding hi tampi um inte. Ajeh chu thengtah in kisei hen lang hile, akitah lou mi tam jeh tahtah uva, tulai hi thilbol hi hahsa ahitai. Sum le pai toh jong koima thanom thei talou. Ijakai sum le pai hol ding ho jeh a jong thanop um talou ahi. Ipi jeh a thanop umlou ham iti ahile, ibolkhel jeh tahtah uva thanop umlou ahi. Sum le pai in ineh uvin, anegu thei thei in, anegu kit in, hiche ho jeh tahtah hi inampiun nadihsat ahi. Amavang kataona nompi pen khat chu lungset tah in, anet in ne tante. Amavang achunga Pathen in thu tan thotho ding ahi. Nampi sum ne kiti chu vangphalou ding ahi. Hijeh chun sum le pai a pang ho, nam mipite ho lungset tah in nangho vang hahsatna gentheina tampi um nante, nalunglhah daina diu tampi um nante. Hijongle lungset tah in lunglhadai poute. Sum le pai ho jong nangho in thilpha ibol pen hi ipehdoh phot phot na hile, Pathen hi, Pathen phattheiboh kichang ahi. Alhunna di chan chan vang, ipohnat jeh uva ingaito jong hintin, alhunna di chan chan ho vang chu akichehna di dol a, lhunsah pa chu anunnom ahin, lhunsah lou pa chu achunga Pathen in thu tan thotho ding ahi. Hijeh chun sum le pai toh ho lungset tah in thase hih uvin. Nangho jal a gamgi kingah thei ahi. Gamgi ngah kiti hi sum le pai a kona, nanghon nahin tu uva kona kingah thei ahi bouvin. Sum le pai umlouva gam kanga thei lou diu ahi. Chule sum le pai ache dan hi gamgi ngah ho, neh le chah ho a jong tampi pi che ahin, Tua hi keiho um hi ka umnau hi mun post hi thum le li, li le nga lang ahitan. Hichea hi, anchang bag hi hapta khat na hi phet pipi kacheu hi, nga le gup ho ahi tapoi. 10 val kichai ahitan, mi jong kitam ahitan. Hinla, hiche ho chu alhom ding kadei kit uva, ahi ahile gam hi akichan so ho hi, katoupha jou kit lou diu jeh a chu. Gam hi akehlitna dingin sum le pai ngai, tha le jung ngai ahi jeh in. Hijeh chun nam mipite ho, lungthase pou te, ikitho khom jing diu ahi. Sum le pai jong nong, naholna vang Pathen phattheiboh chang uvin lang, tampipi muna hin nei uvin lang, nu le pa, u le nao, pi le pu te ho. Nangho jal a keihon gamgi kanga thei u ahi bouve. Hijeh chun, keihon gamgi kanga jal uva, nangho jong lungmonga sum le pai nahol thei u ahin. Hijeh chun khat le khat, ithasetna diu tampi um ding ahi. Hinge, nangho dinga jong nathasetna diu tampi um ding ahi. Ajeh chu sum le pai, nehguh chahguh ahung um teng ahile, mi dinga hi sum le pai to jong thasetna thei tampi um ahi. Amavang kasei nompi pen khat chu, nanghon nato bouseh chu hahsa nante, hijongle keihon kato jong hi, duty po ho jong min angol e tia ihou nikho jong um. Ahilouva le akah koma ahile sum le pai hung hahsat jeh a, neh le chah kahung kichat nikho jong um ahi. Hinla, hiche ho chun kalung neo dih pouve, ajeh chu nampi natong akihi in, an kho khat kho ni kho thum ingol nikho jong um ding ahi, amavang tuni chan geiyin kakipah mong mong in, an hi ngolna hi aum behseh pon, aum lou tobang ahi e. Akah a, abul chung langa nakiche a khatvei ho toh ana kila le, an kho khat kho ni nakingol chu, hiche bouseh chu hin, hinla lhahsam jeh ahipon, gam kipotdoh jeh a kingol joh ahi, nahin ahi. Hijeh chun nam mipite ho muntin gamtina um frontline ho jouse hi, eiho mopohna cheh ahin, nam mipi mopohna cheh ahin. Hijeh a chu lunglhadai pou tiuvin, kikhen thei jong ihi pouvin, sopi le sopi kikah a kiphunna, kinah kibouna ho jouse jong hi pailhau tin, lungset tah in nam mipiten pan hala in la jom jing ute, tia tepna le tepna kahin nei kit in ahi. Tua kahin sei ho hi, ihetchenna diuva ijakai kasei ahin. Frontline muna um ho, nam mipite ho henga kathumna nom u chu, sum le pai akhen khat in, hijat katuh in, iti dana ninglhing thei mong mong lou ham, hiche katuh in, kati in ti hi tampi hi um ahin ahi. Hinge kahethem uve. Ahin kasei nompi pen khat chu nam mipite ho henga, gamgi ngah ho hi hinkho phala kaum u ahi. Firing katu, katu lou kasei thei pouve. Ahilou kathiu kahin kasei thei pouve. Ahinla, Pathen khut a ijakai um ahin. Boina itu nikho a, vangsetpi a, boina tuh chu hinkho phal ngam ahi jeng. Hijeh a chu hinkho phal ngam diuva kapan u ahin, sum le pai tuh hon, lungset tah in, hijat katuh ta, ahilouva le ken lhakhat lo hiti, hiti ho hi lungset tah in sei pou te, tia lungset tah a kahung tao ahi, khat le khat ithaset tona diu vang, thu vang seiji pou te, tia tepna kahin nei kit in ahi. Nu le pa, u le nao, sum le pai tuh ho vang, genthei mama diu ahitai, igal nei u hi. Ajeh chu sum le pai kidon ho jong hi kagel ahile, kapuna mama jengin, alou theilou ahi. Hahsat genthei nan 100 200 ihin sehkhom ho hi, ikilungkhatna ho hi kave jin ahile, chapang cha kahi vangin, kakipah in, kalungthim akap leu jin ahi. I-in ilou akihal hah vangin, nam mipite ho, kilungkhatna, kipumkhatna, ahilouva hile, ahung um teng ahile, kipa um mama jing jin. Ahin, nampi lhahsamna, ahilouva kiboina neo neo, phung le chang, jat le nam kikah a, ahung um teng ahile, puhnat aum dihset jin ahi. Eiho hi Kuki thipi ngam ding hi mi ilhom mama jing uvin, Kuki min panin thil ibol jiuvin, ahinla phung le chang kikah kiboina, jat le nam kikah kiboina, asunga ho hin ibol lele jiuvin, thil hi dihlou tah in asuh jin ahi. Hijeh a chu nam mipi te henga tunia keiman kaseipi pen chu, sum le pai, tha le jung a ipan lah nauva, lungset tah in thase pou tin, I thase u ahipoi. Mi kitah lou jeh a, sum le pai dong ho kitah lou jeh a, hichan gei a hi gentheina hahsatna ito u ahi, kahethem in ahi. Hijeh chun, malam a jong, hiche ho hi, sum le pai ipeh teng uva hijongle, i thasetna lou diuvin, nam mipite ho lungset tah in, nangho a kona keihon gamgi kanga thei u ahi ti vang neigeldoh peh jing uvin. Sum le pai, ijakai khat na jong, hapan in pang u hitiuvin, lunglhadai pou tiuvin, nangho jal a keiho um thei kahiuve. Chule, nu le pa, pi le pu, u le nao, tuni chan gei a, nampi a dinga, gamgi a dinga, ijakai a dinga, taona pan la jing ho, nachung cheh uva kipa thu sangtah kahin phong in ahi. Nangho jal a, nachate, nanaote ho hi damthei a kaum uva, ahilouva ahile gamgi kanga thei u ahin, nangho taona jal a bou keiho hi machal kahiuve ti chu kahin hetsah kit in ahi. Chule, muntin gamtin a um sopi u le naote ho, nachung cheh uva kipa umin, tuni chan gei a pan hala in lakhom uvin, nampi gal le hitoh kilhonin, nampin jong ithei top so uvin, pan ila jing uve ti chu kamudoh jal in, chung cheh uva kipa thu kahin phong kit in ahi. Chule, tun jong keima umna Chingdai area, hiche jong hi akihal lhasa hitan, kasei bangin jani lam video a, 31st May 2024 a kihal lha ahitan, halvam in aumin, melmate khutna konin kagel in ahile, puhnat um mama jengin. Igalmi teuvin hibang sea eibolna chungchon uva hin puhnat um mama jengin. Hijeh a chu, ipi dinga sum le pai kitah louva i um uva, ipi dinga sum le pai toh thase jong i um kit uva, ahilou ipi dinga nampi gal hi kichepna nei jong i um u hitam? I nampiu hi i lungset lou u ham? I nu nao chapang kana ogin ho hi na ngai ngam lou, na ngai ngam u nam? Ken vang ka ngai ngam poi. Tuni chan geiya nu nao chapang lhiso kan, lhiso a um a, khenkhat in acha angai a, khenkhat in apa ahol a, khenkhat in asopi a unau ahol a, khenkhat in ahing nu ahing pa jong ahol a, kisugenthei ho geldoh lou u ham? Khenkhat galmun a kidouna a, athi jong um a, ahinkho chan jong um a. Ipi dinga eihon hiche ho hi puna, ka puna e tiuva, ipi ham i vetsah diu chu amaho dinga? Amahon hin veu le, ipi ham akipana diu chu um mama lou ahi. Hijeh chun muntin gamtin a um sopi u le naote ho, hiche ho jong hi geldoh jiu hitin. Sum le pai i toh teng uva jongle thase pou tin. I thaset u ahipoi. Atoh ding pa chu akichih ding i dei jiji uva ahin. Asang hon jong kichih chat chat in thil asang u hitiuvin. Nam mipin i tahsan thei lou chu iti insunga i nu i pa i sopi u i nao in tahsan ding ham? Hiti chun iti insung nom, gamsung anopna dinga, akitupna dinga thil ahin sem ding ham? Hiche ho jong chu kigeldoh dom dom jiu hitiuvin. Ka kipah e, avelin muntin gamtin a um nam mipite ho. Nangho jal a gamgi ho hi ka nga thei u ahin. Sum le pai a pan na lah na lam uva jong pontho jing uvin lang, na natoh na vang dam thei uvin lang, hiuvin tin. Tipna le, tipna chutah long le kipa thu kahin phong in ahi. Tuni chan geiya i pan lah khom nauva jong thanom tah in pan la jing u hitiuvin. Khonung teng le kichihna khat thil hung umna dingin jong i umna mun cheh uva hataovin tao hitiuvin. Taona ogin vang thipsah pou te. Taona ogin athip teng ahile phattheina jong tang ding, phattheina tang ahi, atan teng ahile i lungtup u i molso thei lou diu ahi. Hijeh chun amasapen in Pathen, amasapen koi u hitin. Ka Pathen le ka gam le ka nam a dingin hiche vang sumil pou te. Nam mipite ho, kipa mama jeng e. Keiho dinga, keima ding, kasei ji YouTube a platform hi. Ka umkhom nau, ka loi ka pai ho a kona idea kahin lah jia. Asei ho, ahoulim ho kangai jia. Amaho sei ho a kona, hiche idea kahin lahdoh jia. Kahin phondoh ji ahi e. Hijeh chun, kasei bangin, nam mipite ho vang kapahcha mong mong uve. Tuni chan geiya lunglhadai louva pan ilah ho hi, akah a koma le lunglhadai nam jongle, lunglhadai pou te tia kahin phon ahi e. Pathen in ilungtup u, imolsona diuvin in panpi jom jing u hen lang. Lamkai ho ding jong hataovin tao u hitin. Nam lamkai ho ding jong hataovin tao u hitin. Khat le khat ikitaotopi u ngai in ahi. Lhasam khat, alhasam khat jong kaithou u hitin. Ahat khat jong chu taopi jom kit u tin machal kit na ding. Hiu te ta. Kahung tao kit na ahi. Chule, achaina pen in, nam mipi ho, sum le pai, tha le junga ipan lahna u, pan nalahna uva jong, hapan in hung pang uvin lang. No sum le pai hung tan na, hung tan ni ni uva hile, keiho gamgi ngah jong tang ding ahin. Hijeh chun nanghon sum le pai nahin tuna jal, tu jal uva, gamgi ngah hon sum le pai ti ho chu mangcha gamgi kangah u ahi, ti chu nam mipite henga neokhat ihet them na diu le, mabana ithanom kha diu ham, thanop na diuva neokhat tunia chu lunggel kahin sei ahin, seikhel aum ahile, nam mipite hon lungset tah in neihin kihoupi uvin lang, lunglhadai na diu vang khat le khat kiseipeh pou te tia kahin tep ahi. Tuni chan geiya panpi nahin pe a, gamgi ngah ho panpi nape a, sum le pai toh jing nam mipite ho jouse chunga kipa thu kahin phongin, nabonchauvin maban a jong damsel uvin lang, kithokhom jing u hitin, igam u idalhah sau ho hi nung venbit kit u hite, damsel sel uvin.